Ti Masakbayan. Ti napalabas, sumkad man tirik na ni Ami ang mga laitidakkel agatad, nga inted ni Ara, tapno pumanaw. Napanunot na ang maaramat na ti kwarta, tapno agkita dantong agina, iti masakbayan. Nagadal nga rod ni Ami, kat nagtuloy pa iti kolehyo. Iti mansyon, dakkelan ni Josh nga anak na. Iti may sangal daw, inawagan ni Ami ni Christy, kat nangag ni Ara, ti saritaan da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ha? Ikwa ma'am. At daman nagdamag no ayan nyo ka no. Imbagak mata naglive kayo. Iso nga awan kayo iti opisina yo. Ha? Asino ko mati umawag? Amang damag kanya? Katipay cellphone mo, ti aramatan na. Yag mo ti cellphone mo. Ha? Ay, i-delete ko tinagan ni Ami. May kaman ni Ara. Darasam. Di tapay nalpas, Christy. Sublian kanto. I-chat ko adagos ni Ami. Kalpasan na, i-delete ko tinagan na. Sana bali, tamatanda anak mo ti contact number na. Oy, saan nga oras ti pa nagsilpong? Ingkakit din agdalos ije baba. Uwin manang. Laag-laang ti sagad kandaspan. Kartingam, taumay mo pa'y gayam isagana ti lamisaan. Tamangan pa'y ni Sir Jos, sakbay apumanaw. Nakaluto ka din, manang. Imbagak ay amapan mo isagana, no jak pa'y nakalutaw. Ay, mapanak nga ron ije kusina. Sakbay ang mapanak ije baba, manang. Sige, tanda pa'y papanak ko na ni ma'am. Makaamukan dito. Good morning, Auntie Christy. Umay ka, takaduan na kamangan. Ay, saan ang mabalin? No makita dagiti dadakkel mo akasango da kaamangan, ay agungot da. Apay nga minakasday da, Auntie. No awan kayo akatulong mi. Asino nga itagserbi kada kami? Imbagkat kan ka. Taas si deglata tiriknam kada kami akatulong. Day tamot ti imbaga ti maestrak iti pagadalan, Auntie. Agsipaw taday tatirumbang. Agpapada tayo iti imatang ti Diyos. Taulaang ti mangat aramid, nga ada nangat nga to, kan nabababa. Auntie, napatag kayo kanyak. No awan kayo, awan mati mga sikaso kada kami. Kasta tinasaya at a Kristiyano. Saan ka amang tagibasit iti tao, amarikrigat, kan awanan iti adal. Dandani ka naging rol iti kolehyo, anak. Anya ka di akurso ti kayat mo nga alaen. Mayat kayo kadi, no sumrekak iti seminaryo, papa? Seminaryo? Pangasim, anak. Urayan niya kumakurso, basta saan ka ngagpadi. Diyo kadi kayat ngagserbiak iti Diyos, papa? Mabalin mo lat tati agserbi iti Diyos ako nam, nga uray saan ka ngagpadi. Pangasim, agmay sa ka nga anak. Apay kadi akas lamaamak kayo ngagpadi ak, papa? Inka gumaak ti maaddaan iti anak. Tapno adda mangimanihar ka dagiti negosyo. Apay asaan ani mama? Sabali ti linya ni mamam. Sabali mo ti pagisman na. Di na amo ti mangimanihar iti kas iti negosyo. Naduras kan insan, di mo kadipay irugi ti planom. Inrugi kon insan. Kita timpa sa kanyak ni Christy aladawan ti anak ko ani Josh. Kita manday taladawan na dita cellphone mo insan. Adoy. Anya ti makunam may papan itiladawan na insan. Madlaw adakkel ti immalaan na ken ka insan. Kaingingas mo. Pinilik tila dawan nga kakaingas kami. In-forward ko kankwana. Imbaga, nga adan to pa nagkita mi. Sa dino ti pagkitaan nyo, insan? Iti class a restaurant ko. Ijay ko nga ibaga ti amin ana pasamak kanyak.
Anyan to nga tati mapasamak. Numadanon day ta apagteng. Josh, anya ka di day taming-mingmingam iti cellphone mo. Kadagiti amin a friends ko iti Facebook. Daytoy tinaisal sa lumina, auntie. Kitaag man. Ni Ami. Am-amo yun ni Ami, auntie? Friend ko mat iti Facebook. Ada ka di baganakan ka? Kunana nga addan to kano pa nagkita mi. Adda kano napatag nga ibaga na kanyak. Awan ka di ti madlaw mo iti ladawan. Pagabahayam ti ladawan nyo adwa, kat mingmingam. Sige man nga rod, auntie. Pagabayak. Aday ta. Nagabay dan. Agkaing ingas kami? Sino ka din na ito babae, auntie? Saan ka di nga imbagana? Nga agkita kayo? When? Kadagiti amin agagayim ko iti Facebook. Apay ana idumduma da ito eh. Auntie, kayat ko makita da ito'y babae. Papanam ka di, iho. Iti ka di manen ayan, dagiti gagayim mo? Adda meeting mi iti opisina, mama. Dahito ikat may papan iti negosyo. Manipod si kanti mangiman manihar iti negosyo ni Papam. Saan una yun arumrumwar ni Papam? Uray da kayo mat, mama. Saan kayo unay arumrumwar? Manipod nag-retire kayo iti trabaho yo? Nag-early retirement tak namin. Tapno enjoyak mat ati biyag ko. When, mama? Saan kayo mat nga grigrigat? Tapno nagtrabaho kayo pa eh? Pudno ta ko nam, iho. Sa anak mat nga agrigrigat, akas kadagiti dadduma. Adda aminan kanyak. Sir, adda ka din ma'am. Kanayon ngamin nga adda ka chat mo. Isuti kanayon mo akitain. Adda ngamin ka chat ko. Ngam saan ko nga arman, tata. Imbaga na nga awagak kano iti mami. Napintas a babae. Kasta ka day, sir. Ay, alwadan nyo Tamangan no agbalaw kayo kahit sugar mami gayam. Sika talaga, tata. Ang magure ka. Kunahan nagayam a single pay ka, no? Ay, kunakun ka. Adda nga tamabalin na day ta babae, no? Manager owner ka no iti may sa restaurant, tata. Saan la may sa restaurant? Saan nga rod aman ang gundaway no kasta? No manager kan owner, kaawatan nga addamat mabalin na. Ngam ti pagsidawak, apay ana asidag tarik na kenkwana. Kaslaman paset ti pamilyak. Adamadlaw ko ka ni Josh nga anak na. Naasidag ka dagiti katulong. Nabayagan na nadlaw ko reta. Gapong nga sigud akatulong ti inana. Ayan nga tamot tanday dya at tao. Adda siguro ni ti probinsyada. Nalabit, adan bukod na pamilya. No apay mat analagip ko day jay amamirmiraot. Oray adan pamilya na tinapatag. Naipaayan na tayo ti anak. Inikakmet iti dakkel agatad. Akas kasukat ti panangisikog na iti anak ta. Wan matkat di. Ang naku na madandani di na kayat idi nga ibati ti ubing. Wen, binutbuteng ko. Imbagak ayaramidak iti basol na. Isapin manaw, taawanan gaway amang ni Rupert iti kalintagan na. Wen nga rod Dayta ti pagdaksan ti mamirmiraot. Kan awan pa'y nagadalan na. Di na maikalintagan anaimbag ti bagina. Nakasagana ka din ang makipagkita iti anak mo, Insan? Wan insan. Insaganak ti naka-record asaritan mi kan ni Ara. Idi pinapanaw dak ija mansyon da. Imbag man ta napanunot mo nga in record? Amok ngamin akasapulak to dayjay asaritaan mi.
Di na amo nga adda cellphone ko iti bulsak. In record ko. Dakkel nga agpayso nga ebidensya dayta. No kas pangarigan agdarong ka. No lakit di bigbigan nak ti anak ko. Sana kun nga agdarom. Kunamot ni Christy nga impatagda ti anak ko. Imbilang kano ni Ara, kaspud no nga anak da. Sa bagay, ti panang takaw da iti dayaw mo. Kat saanen ang maisubli. Hello, Mami. Kumusta kayon? Hello, anak. Makaumay ka ka dito'y amis restaurant iti Asidagti Plaza. Kaya tso asawen. Adda kayo dita restaurant yo, Mami? Uwan, anak. Panawin ng tapno agkita ta. Kasangay ko ngamin kita. Kat sikati kang ronaan abisita. Sige, Mami. Umayak. Awi isak ti driver ko ta umay kamin. Sige, anak. Urayan ka iti na sa uwa restaurant. Taimbagakon. Sikati kang ronaan abisita. Di kagdanag, Mami. Umayakon. Imbag taimay ka, anak. Mabalin ka di nga arakupan ka, anak. Ha? Nagirot matan ti arakop mo, Mami? Mapantay dyan VIP room dito yung restaurant, anak. Adda pa'y gayam VIP room dito yung restaurant, Mami? Talagang nga gagarak ngayon paaramid dito para iti pa nagkita ta. Umay kan, anak. Napatag-unay ti pagsaritaan ka. Ada ijay ti kasinsin ko ani Lisa. Agur-uray ijay. Agtugaw ka, anak. Mangisaganak iti pagsasangwan tayo. Ado ti naka-uniforme a servidora. Ngamda kayo pa lang ti mangisagana, Mami? Naragrag sakak. No siyak amis mo ti mangisagana iti makan para iti napatag nga anak ko. Jak pa'y narik na ti kastaki ni Mama. Katulong amin ti mga ramid kadagita. Ngam na siyak ti kabalay mo. Siyak amin ti mga ramid. Tasigod ako nakatulong. Ha? Sigud akatulong kayo, Mami? Uwan, anak. Katulong ak. Ngam ka gumaak ti limong aw. Tapno dinak ibain ti anak ko. Ha? Adda anak yo, Mami? Sa dino ti ayan na. Awan kanumat ni Josh ija opisina. Dayta timbagat ti sekretary na, idi inawagak. Adda siguro na panan na. Ape ka di. Diyak manam mo. Kalahat nga iso tinapanunot ko. Iso nga inawagak. Ngam awan kanumat ijay. Mas naawak man. Sigod kat ibaga na nga adda papanan na. Ngam itaman pa'y. Kasl na adda karkar na nga agparparik na kanyak. At diyak mat maawatan. Dita siguro kinalaing mo nga kape. Iso nagbalin ka na nervyosa. Sakbay ama amon ti may sa apalimad. Ada ipangagkukan ka. Anabayagan anak record anak. Palimad, kunayo, Mami? Tapno maawatam ti amin. I-play tinabayagan asal sa limat-matak a record. Mabitlaan. Sumagmamanon nga aldaw manipod na ganak ka. Mabalin mon ti pumanaw diti mansion. Oh, dayta ti kwarta nga aramatem. Mabalin ka di asak lutat pa iti anak ko, ma'am. Nurse tinangas asikaso kan ko ana. Manipod na ipasngay. Laglagi pam nga awan ti anak mo. Lipato mon anaganak ka diti mansion. Saan ko mamatakas na, ma'am? Oray iti maudi agon daway. Maarakop ko kumamat ti anak ko. Di ka di makauawat. Kaya't mo tayaramidan ka iti bason? Alam kit di dayta. Kat pumanaw kayon kan ni Lisa akadwam nga imay ditoy. Mami, kasla boses ni Mama ti maysa. Wan anak, katsyak ti papapanawan na.
Awan gaway ko. Kapilitan na pimanawak. Ngam sa anak anaawanan itinamnama nga agkita tapay. Anak ko. Maawata kon ti amin, mami. Isumot lagayam nga asidagtirik na kan ka. Tas si kagayam ti pudpud no nga inak. Agyam anak. Tanatong palmatlaang titarig agay kong agkita tapay. Anak. Diyak amo no anya ita ti mariknak, mami. Kakaasi kayo mo't itiday di agundaway. Idi pinapanaw da kayo nga awan gaway yo. Anya ka di ti planom ita. Tanaamuam ti pudno a kinataom. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauwan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mayro. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540, kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.